gambas na pickup. Sapakin natin. Ate, Oh, ba't mo ako kinakawayan? you tell me. Eh, lubak-lubak yung daan, ate. You tell me kung bakit nga ba. You tell me. Ate, lubak-lubak yung daan. Oh, tignan mo naman, oh. Oh. Eh bakit? Kasalanan mo ba yon? You tell me bakit kita ginanon. You tell me. Eh, kumakaway ka eh. Oh, kuya, wala akong side mirror. Ikaw may side mirror ka. Use your side mirror. Ate, side mirror na nga lang meron ako eh. Oh, meron ka palang side mirror. Ako wala eh. Oh, dapat ginamit mo yung side mirror mo. You tell me, kuya. Ay, Mare! Ikaw pala! Pare! Nakalimutan mo na agad yung tsura ko. Medyo pumugi ka kasi. Siyempre.